Lapen dothulang alangli along, so along, Karbi Jaborong. Karbi Anglong pen isi history. Lapen dothulang. Riso pen culture lasi pachinilo. Lapen thu dothulang. Karbi Honjari so pen culture lasi pachinilo. BPO cum BMC, Donbar Terang, alangli sitame ilitum along nangchetongdun do, lasi alangli nahok le do sitame dais along kevang pensi pachinilo. Chinthong bo, sir. Oh, sorry, Chinthong block. Lahelo, Chinthong block, Block Primary Education Officers cum Block Mission Coordinators. Ahi Sarpi. Player atum aphan kachepachini aphan si non vang-ik bomlo, lasi alangli along kejaponji aphan kapta kongchun abang lapen mei aphi alangtum dun-ik bomlo. Lasi inut inut pen chepachinipo, nanglitum ladak ingong-ik bomlo. Lapen alangli kevang un un nanglitum ari kese pen, ase kethe pen nangli Richard Epic ha. Nanglitum ari Richard. ব্লকটো কৈ দিব, তেতিয়া গম পাব। নিলিপ, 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 hurry up. Itum lapen ke VDC chairman, chairperson atum do-an lapen ke ladak Langpher VDC chairman, municipal board chairman pen, commissioner atum pen lapen ke ako Mohila Morcha president lapen ke Mondol president atum do-an lapen ke kedo-kave sob teachers atum man nangkipi lapen ke nang as a chief guest invitation nangkipi apot nanglitum aphan many many thanks. Aro kadokave ta laso khela free and fair khela pu pusi ning thela ko, ko itum ba ko mane state anta ledunpo pu pining pen, state anta ko pathudun thupo as a team from Kapta. Ko ning thelsi puansi lamthing tang koklo, kardom. Sonu, Anand, Peter, Augustine, Sanjit, Rupsi, Bikram, officials, managers, official. Assalamualaikum, sami. অলপ ওখ কৰক। Sophie, Sophie sir. Sophie sir. Nilip block, hip hip. Hip hip. Hooray! First cricket tournament kepipon along neliphan chief guest nangchephapon neli ahin pen laso apot alanglitum aphan suri suri kero pilo. Lapen ke ladak khela kebi ke alanglitum mepiklo lake la summer vacation la holiday uso alanglitum sports culture lapen ke health is wealth pu a-theme pen laso ajok alanglitum kebi mesenlo, alanglitum aphan chorolo, ako ansose alanglitum laso akhela abang pangdang pon thubom pusi ningkelo. Thank you. Abang ke pu-un-elo, non nanglitum theklonglo, ilitum so-arlo akehai ilitum CM ba MLA Doctor Tuliram Ronghang sir alangli ahem asor aphan nanglitum theklong, non het jong ta alangli kethom thom si gold medal kevanlo, lasi so-arlo atum ladak Karbi Anglong along pen abang ke paphit-o pu abang ke neli kroidunde, khela ahin athe paphrangpiklo, non ke aphrang ke avepin pen ke ilitum ta dak Karbi atum ke ilitum ke nonsi ajat ason ta kecharlidun nangpo, aphi si ilitum ke 10 step ahead si ilitum Karbi atum dodamlo non abang. Thank you. Aphrangsi nanglitum media bidun aphan choro parlo, ladak nangchetongdun a-channel an aphan sitame nanglitum nelitum aphan isi apor nangchipidun pen nanglitum laso nangkedun lalo. Pini ke final langdun kechi along abang ke lalo, Nilip Block versus Lumbajong Block lo. Alanglitum hini a-team ta kepathu fair pik, pathu langmepik, itum ning arongpiklo. Lasi ladak along abang ke higher pu ta avelo, only teachers, LP teacher ta, ME high school ta kali, only lower primary teachers atum ansi kelalo. Lasi khela kelangme alatum kachetonre pen ajoine pen isi team hini angbong pen isi mesi team kehai vek nangji pu ajoine si pini Nilip Block atum pen hai ponlo. Lasi Lumbajong atum abang harlak ma latum abang arem pondetlo. Tangte la kevangji lang asengkan kevang. Labang lalo, pining pensi kechengsi lo la KAFTA Cricket Knockout Championship 2026 pensi itum kechengsi lang. Lasi laso kechengsi pen itum le ke aningkanvang pen itum biponpo. Sitame adim abang konatsi bi ma la nelitum ke isi meeting doji ladak, 87 TGC, 11 blocks, lapen duita sub KAFTA do, lapen ekta West KAFTA do, lapen itum Central Committee do. Laso decision en pen itum meeting pensi nelitum konat adim si kebiji ma ke halaso si nelitum thanpon thegi, pini non abang nelitum thanpon thegi. Non itum abang ke poisa along abang ke la-an pathedam ave. Nelitum abang ke pudamlo pulote isi nelitum awareness camps asonsi nelitum isi pathepon dolo. Lalo non akai ke lalo kecho kejun nanglitum pen chenglo, pangdang kono lama drugs pen chenglo, kecho tap por jun tala lai do ajoine ba master atum tame isi jolai chiklo pulote free doroi titi, laso ajoine ma tonte isi okpran pame aphan pulo, lasi ma isi awareness lo itum isi society mane la rong rup pen chenglok ma kethe kedi atum mane pathu kelangle atum tal atum mane isi kethanpon isi awareness pulo laso aphansi bipon. Lasi nelitum laso asengkan abang ke 2006 aningkan abang ke nelitum isi patheponlo, kehai atum mate winners latum aphan abang nelitum 20,000 piponlo, lapen kerem atum aphan abang ke labang ke nelitum 10,000 piponlo. Lasi kevangji lang abang ke nelitum isi decision enji, pini decision enpi de, pabaji lang ma pakomi lang abang ke nelitum isi nelitum final decision do, neli neli wene bet nelitum central alongsi nelitum isi general doji, ora chipapass pensi nelitum lahai abang klem ponji. Tangte sir. Ponbomlo, mane okor nelitum teacher ahin pen det tame nelitum isi kepathekpon do. Sitame nelitum laso abang apor kachetonte non abang ke master mai pilo nelitum siksa situ dokok ajoine ma isi katikuk dokok titi. Lasi lata nelitum mathaponbomlo, non event nelitum totally non duita event ke dolang. Nelitum teacher angbong lo labang ke, non kevangji lang oso chiklo tongbi nelitum latum abang nelitum chingvai lo lang. Non tata nelitum chingvai thupo la meeting chikolpo, labang nelitum lalo, arloso ahin, non la pinso atum pathu jo. Lasi arloso than tame ladak ke, arep moi chepangdunji aphan isi kekan nelitum competition biji, lapen thu football dolang, football abang nelitum non ingdeng thom an abang damlo, non kevangji asengkan abang ingdeng phli po. Lasi non la student atum aphan ke lake nelitum ke lalo awareness itum ponji lake khela dula latum aphan isi a-workshop biji, lasi latum aphan non higher authority mate department pen chenglok mate la government mate chingkibomlo, isi funding isi dodo latum aphan, lasi la chingkibomlo ne, laso chingkibom pen alanglo tino support pulote ne Karbi Anglong, West Karbi Anglong total 1700 above school do, LP school. Laso angbong a mane a school tin pen sitame isi select po block pen itum isi competition biji pusi pathe do, Thetan Utsav doji. Mane LP level lo lake. Lasi isi entertainment mane Karbi Anglong kosonsi education paprang doji ma pu ke lake thanbang atumsi adaito dokoklo, lasi nelitum laso adaito abang nelitum klem ponji pusi mathaponbomlo. Sitame itum arni abang than thelang. Choro sir. Choro ri de une. Non herlang, ilitum kachinghon pini Lunsepi Niso Terangpi alangli asai do pen sitame ladak nangchetong thek pen nelitum aphan, dak nangchetong abang encouragement mate ahirjume nangkepikang lake nelitum chetini un-e nelitum Karbi Anglong Primary Teacher Association pen lapen thu ladak pen thu chengpon thu nang VDC chairman Langpher lapen mondol president and secretary Langpher lapen thu angko bazar committee, Volongkom Aji Municipal Board chairman pen chenglok, ward commissioner pen chenglok, lapen mohila committee atum, central committee pen chenglok kevang atum anphan ta nelitum choro parlo Karbi Anglong Primary Teacher Association pen alanglitum apor avedet pen tame nelitum aphan chipidun thek ma encouragement ma kevang lang tame hirjume atum arnam pen nelitum choro parlo lapen la nanglitum media aphan sitame nelitum suri suri kardom nangchipilo, nanglitum laso apor nangchipi thek pen nelitum aphan laso birta nangke thek pen atum aphan choro parlo.